Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam," èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Salah satu tata cara dan tata krama hadir di pengajian, apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, "Faqad lagha," maka sia-sialah pengajian malam ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto. 6 hari saya tinggalkan pondok pesantren saya sendiri. Ghulâ abdhina yayasan kaulâ dhibi' 6 arè. Diawali dengan pengajian di Sidoarjo kemarin, lanjut ke Sitkon Surabaya, Sidonipa, salah satu jam'iyah Thariqah Naqsabandiyah dengan Kiai Haji Ja'far Sampang, ka Sumenep, ka Pamekasan, ka Sampang, pulang, belum selesai untuk saling bertemu dengan keluarga, ghulâ ampon ka Pajarakan. Sè cè' nèserra kaulâ abdhina ma' nyaèna 6 arè. Istri saya hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Dia selalu bertanya, "Kak," gitu, "posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Nèka. Arè du koton du lah, gitu lah. Coba saya ulangi sekali lagi. Nèka bânnya' nèka sè bertahan, banyak kiai. Ada yang dari Wangkal, Gading, Kraksan bertahan ini, kiai. Saya ulangi lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu qala, "Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri Raisul Ma'had Pondok Pesantren Subulus Salam, èngghi ka'ènto Kiai Haji Zulkarnain Nur beserta keluarga yang sangat saya takzimi, seluruh jajaran pemerintah setempat, sè bhâdhân kaulâ ngormatè, wali murid, wali santri, dan para santri yang saya banggakan. Bersyukur kepada Allah, malam ini kita dipertemukan. Kalau tidak salah sekitar 6 apa 8 tahun yang lalu saya pernah ngisi. 8 taon sè tapongkor kaulâ pernah èonjhâng ka'dinto. Salastarèna ka'dinto ghemmet pas dâ' jhâng-onjhângan polè. Lockdown telah memisahkan kita. PPKM telah memisahkan kita. Alhamdulillah, walau tidak ada pengumuman resmi dari pemerintah Indonesia bahwa sekarang sebenarnya sudah terbebaskan dari Covid, enten. Tidak ada pernyataan resmi pemerintah. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan, alhamdulillah, ampon sobung sè amaskeran. Artinya betul-betul sudah menyatakan bebas dari Covid. Caranya bagaimana? Ayo, ghulâ bân panjhennengngan payakin ka Ghustè Allah bahwa sebenarnya penyakit itu pasti ada obat. Likulli da'in dawa, bahwa setiap penyakit itu pasti ada obat. Illal maut, kecuali kematian. Kalau kematian sama sekali tidak terkait dengan penyakit, karena kematian adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa' ka matè, sè lempo matè. Ta' osa adântè' koros. Sè soghi matè, ta' osa adântè' malarat. Yang punya jabatan tidak harus menunggu akhir jabatan. Bupati Bekasi meninggal pada saat 5 bulan melaksanakan tugas, ghi' karè 5 taon, matè. Mèlana para rabu sadhâjâ, kaulâ sareng panjhennengngan jangan terlalu tenang. Sè lempo matè. Malah sè koros sè odi' dhing-adhing. Arapa ma' èodi'? Sè dhâddhina bân malaèkat. Karna makè tanpa ècabut, matè dhibi' sè ros-koros. Allahumma shalli ala Muhammad. Artinya apa? Perlu saya informasikan bahwa sebenarnya tatkala itu ada virus yang mematikan, hikmah yang mesti dipetik mestinya, ghulâ bân panjhennengngan ta' harus takut kepada virusnya. Tapè kodhu tako' dâ' ka sè negghu' nyabâ kaulâ sareng panjhennengngan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ada virus yang mematikan, mestinya semakin yakin keimanan kita kepada Allah. Bânnè jhân tako' ka virus, bânnè. Mangkana pajhân mantep, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Berdasarkan dari ini, maka kaulâ sareng panjhennengngan punya kewajiban untuk mendidik anak keyakinan dan kemantapan dirinya kepada Allah. Jangan salah pilih. Kalau dalam kitab Zuhad, kitab kecil yang sering kita baca, apa yang harus kita tanamkan kepada anak pertama kali? Ghânèka, "Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Pertama kali yang wajib ditanamkan kepada anak, ma'rifatul ilah, adalah ilmu pengetahuan tentang ketuhanan. Ilmu tauhid. Makanya tatkala anak kita lahir, orang tua dianjurkan oleh Rasulullah untuk mengazani telinga kanan. Ayo, Pak, Bapak rèya pola bânnya' sè alako ka PLTU, alako ka Jakarta, Surabaya, atau bahkan ke Bali, atau ke luar negeri, tapi tatkala ibu akan melahirkan, istri akan melahirkan, pulang cuti. Jhâ' bâgi ka rèng laèn, ngadânin ana' nèka. Tapi pulang sendiri, lahir, rekkep ana' dan azani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan pada anaknya, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak. Lè', Tuhanmu Allah, Lè'." Iyâ, mon can rèng Kraksan, Cong. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Sè maodi' bâ'na Allah, Na'. Sè aberri' nyabâ ka bâ'na Allah, Na'. Sè aberri' jhudhu ka bâ'na Allah, Na'. Dan katakan, "Allah, Allah." Eppa'na bâ'na rè Allah Pangèranna. Èbhu'en bâ'na Allah Pangèranna, Na'. Kenapa diulang-ulang? Agar memori anak penuh dengan kebesaran nama-nama Allah. Kènè' penting. Iyâ, mon rèng dinna' mè' bâkkotta, ra. Ta' ngoca' eppa', "Na', papamu, papamu." Sè ngoca' papa. Iyâ, mon rèng Kraksan, Gading, Katas, mungkin Jakartaan, "Papimu, Na', papimu." Kor sè bâlik, "Pipamu, Na', pipamu ini." Berarti empèyan tarètan paralon. Ya, katakan pada anaknya, "Nak, Tuhanmu Allah." Didikan ini tatkala kemudian lahir, sebelum telinga anak mendengar kata-kata apapun, kebesaran nama-nama Allah sudah disenandungkan di telinga. Begitu juga di telinga kiri. Ghulâ sareng panjhennengngan dianjurkan untuk iqamah. Agar kemudian kanan kiri kuat dengan keimanan dan ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu. Mèlana Bapak Ibu jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana'. Indonesia dalam statistik kependudukan dunia, nèka Indonesia termasuk negara termerdih ketiga. Di bawah Soviet dan Cina. Ghulâ onjhângan ka Malaysia, nggak ada KB itu. Ghulâ onjhâng jhughân ka Brunei, ka Singapura. Terakhir kemarin saya diundang di Bangkok. Di Thailand ada 8.000 TKW di situ. Ghulâ onjhâng oleh Kadubes Thailand untuk Indonesia, ada 8.000 TKW. Marè ghânèka ghulâ èajhâk lan-jhâlânan di sekitar Thailand, di Bangkok. Tadâ' rèya ghâmbhâr KB nèka. Dâpa' ka Indonesia rè sè pas bânnya'. Dua anak cukup. Ghâmbhâr dâri bupati sampè' gubernur, dua anak cukup. Sè aberri' sponsor dâ' iyâ rowa. Aropa empa' ana'. Senneng dâ' iyâ rowa. Ghulâ makè ta' andi' sponsor nga' nèka. Kaulâ dua anak, Pak. Duwâ' binè', duwâ' lakè'. Sè pentèng wâ'-duwâ', jiyâ. Ya Allah. Artinya apa, Kiai? Dhâddhi Indonesia termasuk negara termesti sampai ada program KB, ada pembatasan kelahiran. Lalu pertanyaan, "Napa ta' ollè kèyaè bânnya' ana'?" Silahkan, boleh. Yang penting orang tua ngerti tanggung jawab terhadap anaknya. Salah satu di antaranya apa, Kiai? Mon dhi' ana' nèka, "Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala." Macerdas ana', mapènter ana', mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, itu tanggung jawab orang tua. Bânnè tanggung jawab kèyaè. Dhâddhi la, alhamdulillah, kalau ada pesantren Subulus Salam nèka, alhamdulillah, sè wajib macerdas eppa' embu'. Bânnè kèyaè. Sè aghâbây ana' kan empèyan. Sè nyaman kan empèyan. Sè lang-tèlang pèkkèrra kan empèyan. Ma' sala kalowar ana' èbâghi ka kèyaè. Coba kan pèkkèr. Èsoko ghâmpang morok santrè. Ghulâ andi' santrè kèya. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng cè' lem-mellor dâri bungkona bhâi ètompo'è bungko. Kan bânnya' kèyaè setruk sè tenga' dhi. Abis rebbek dhi'. Kalau tidak karena punya dada besar, kekuatan dan kesabaran, bubar pesantren ini. Semua waktu kiai sudah dipersembahkan untuk santri. Mulai ghu-lagghu sampai ka ghu-lagghu polè. Yang ada dalam gerak dan pikirannya cuma mikir santri. Dâri jâgâ'ân santrè, "Gom, gom, ghi' ghu-lagghu, jâgâ, Jong, jâgâ." Iyâ, mon santrè langsung jâgâ. Jhâ' ta' kèra jhâ' tajâ' sarong apa ghun ngèddhâ dhâ. Masya Allah, Jong. La kalowar kabbhi bân ghi' ngèddhâ, Jong. Mon ta' sabbhâr. Ya Allah. Dhâddhi sè wajib rèng towana morok, "Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala." Dhâddhi tong-ontong orèng towa mon ta' sempat morok ana', di sekitarnya ada pesantren. Ada kiai yang siap untuk mendidik anak, liyatafaqahu fiddin. Mendidik, memberikan pemahaman terhadap ajaran agama, Ya syukuri, luar biasa Subulus Salam. Dari penampilan hadrahnya yang luar biasa, kecerdasan penghafalannya, termasuk juga bacaan kitabnya. Alhamdulillah, saya senang dengan Subulus Salam itu. Ghu na'-kana' mangkèn. Kenapa beda? Santrè kona', orang tua di masa lalu dengan mangkèn sangat berbeda. Bhidhâna ponapa, Kèyaè? Kalau dulu memondokkan anak ke pesantren, demi Allah, titik tekannya, "Nak, ke pesantren, cari barokah." Ya, mon kona'. Nyarè barokah, bukan cari cerdas. Beda nèka, Pak. Orèng cerdas ta' tanto punya moral yang bagus. Mangkana sampèyan mon andi' ana' cerdas, tapè moral gak dijaga, yap-siap sampèyan, tompes sertifikat tanana èpaghâdhi ka bank kok lagi. Para' stroke ka rèng towa rèya. Cerdas ya cerdas, kèng ta' patè bhendher. Lah, di Indonesia itu bukan kekurangan orang cerdas. Di Indonesia itu banyak yang cerdas, cuma kekurangan orang bhendher di Indonesia. Cerdas ya cerdas, kèng ta' bhendher. Lah, rè bahaya rè, Pak. Mon orèng ghendheng ngèco', Pak, palèng ghu, Pak, du-tondun, nyèyor. Ngèco' bherrâs palèng ta' dâpa' sakintal, sabâb ta' kowat mèkol, Pak. Tapè ka orang cerdas, Pak, luar biasa bahayanya. Bulog kedua kemarin itu, pada kasus di pemerintahan Gus Abdurrahman Wahid, itu berapa ribu ton hilang tanpa jelas ke mana. Beras. Orèng mon pènter, Pak, e-KTP saja 6,7 triliun, èkadhibi'i. Onèng satriliun, biyân berapa? Ghulâ ta' onèng kèya. Karena ghulâ ollè sè cabisan ta' dâpa' satriliun. Ghulâ bâri' rogi pon cabisan nèka dâri Lumajang. Apa kèng sala cabis orèng? Dâri dimma Lumajang jhâu è attas kaè senduro. Mellèya solar, èbukka' cabisan, bâh, nèng bârâmpa? 270. Ngèssèna solar ghulâ 250, sisa saghâmi'. Ghulâ ngoca' ka sopir, "Kala' bâ'na la ko' ta' tao jâ' korang apa enjâ'. Buru satèya rè ko' apes." Can sopir, "Bhunten ka'ènto, sala, ta' kalèro ka'ènto. Pastè dhâggi' ètelpon ajunan." Ètè'-dântè', dâ' nelpon sampè' satèya. Dhâddhi ta' tao ko' satriliun bârâmpa nèka ghulâ ta' onèng, Pak. Tapi beritanya, satriliun itu 1.000 miliar. Ghu. Samiliar itu berapa? 1.000 juta. Empèyan mon andi' sajuta, pas 1.000 bighi', ghulâ samiliar. Sedangkan 1 triliun 1.000 miliar. Ghulâ nga' napa ta' bisa bayangkan uang itu. Carana ngèco' mon rèng cerdas nga' ghâruwa, Pak. Hanya memainkan jari-jari. Bisa èlang data bân sadhâjâna nèka. Lah, coma para rabu sadhâjâ mon dhimèn, barokah yang dicari. Na', mondhuk yu' di pesantren. Hènga', Na', jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna, yâ. Yâ, dhimèn. Mon ghi' kona, sederhana, ca'-oca' rèng seppona. Jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna, jhâ' alabânan ka ghuru. Dina makè sakonè' èlmona, tapè nafi' barokah, insyaallah amanfaataghi molè paghi' bân ka masyarakat. Sederhana. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na', yâ. Nèka nangès, Pa', rèng towa. Èsabâ' dimma tang mowa, Na', mon bâ'na ngèco', Na'. Sanajjhân bapa'na bâ'na rè malarat, Na', pantang ko' jadi maling di situ. Hènga' siap enjâ' bân ta' ngèco'an è pondhuk. Èterraghi dhibi' ka pondhuk. Tolan pesantren sè rajâ, Na'. Jhârum sè èkèco', Na', jhârân molèna, Pa', tolanna, Na'. Dhâddhi malèng rajâ bâgi. Dhâddhi tako' mon konana, Pa'. Artinya apa? Titik tekannya moralitas dulu, akhlak. Nèka Kanjeng Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Moral yang dikedepankan dulu. Ghâgghâ' mon santrè konana. Ghulâ bâdâ kan pao, persis, iyâ adâ' jhâmpon. Rambutan, iyâ adâ' pondhuk lakè' binè' nè. Sampè' sa'-massa' èbungka. Satu pun tidak ada yang hilang. Kenapa? Kejujuran santri di saat itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kiyaèna, bâdâ pao ghâgghâr kiyaè. "Ya Allah, Na', kakan, Na', halal, ridha ko', kakan." Èdhi abdhina kiyaè. Ya, mon konan. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kiyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pak. Ghuh, ma' ler-meller terros. Rombongan naè' ka attas pao. Bânnè kasorang, kabellu', Pak. Nyambi bujâ ka attas, Pak. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' takon, "Cong, ma' èkarojhâk, Cong?" Jhâ' ghellâ' saè kènè, colo'an saè bân pèkkèran. Ma' kèyaè ta' pamèlo bân arè bân dâ' remma dâ'. Dulu ketika kiai naik ke masjid, demi Allah, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kiai. Ini tradisi. Makè ta' andi' wudhu' bu-subuh, kebanggaan lho mateppa' sandal tètè'na kiai. Apa korelasinya dengan kecerdasan santri? Hubunganna apa mateppa' sandal bân cerdas? Makanya kemudian kitab Ta'limul Muta'allim ala Thariqatit Ta'allum digugat oleh orang-orang barat itu. Tadâ' ghunana jâ kitab. Ya maklum, mereka tidak percaya barokah. Baru ketemu ketika kemudian bicara tentang barokah. Jelas korelasinya. Maghâmpang kiai toron dari masjid, pola èpaghâmpang paghi' molèna ketika pulang ke masyarakat ibadah dan rezekinya oleh Allah. Maghâmpang ghuru. Ya, karena barokah yang dicari. Dhâddhi mon sabbhân nè kebanggaan, Pak. Ghi' ta' andi' wudhu, sè sarè, sandalla kiyaè nèka adâ' èpa-sèpa. Mangkèn tadâ' pon. Sandal ghulâ nèka sè èangghuy mangkèn. Ghu-lagghu, mestè bâdâ è adâ'na pondhuk lakè' mangkèn. Kan berarti ènjhâm bân malem tang dhi'. Duh, tèghâr ghulâ sè ngonè'è bân lagghu. Sapa sè ngènjhâm tang sandal? Jhâ' dâ' sè nyar, korang parèksa ka itu. Masa' jhâlân dhibi' tang sandal, Cong, ka dâ' enna', Cong. Mangkana, ketika saya kemarin mau ke Sidoarjo, Surabaya, apamit ka santrè, "Marè kona adina bâ'na. Jangan ada persoalan di pesantren. Kalau ada persoalan di pesantren, selesaikan dengan pengurus. Jhâ' molè. Engko' ka Madhurâ, pas bâdâ sè nangès. Ma' tèghâr marè, Kiai." "Enjâ', ko' ta' adâ' bettès ka Madhurâ. Engko' onjhângan, Cong. Saya pergi pasti pulang, ta' osa nangis." Toron dâri masjid, pas bâdâ sè mateppa' sandal. Kaulâ ngoca', "Coba apolong kabbhi santrè. 8 taon ko' dhâddhi kiai, dâ' sè mateppa' tang sandal. Di antara kalian jujur, sapa sè mateppa' tang sandal satèya?" Bâdâ sè nyongjung, "Abdhina, Kiai." "Dâri dimma bâ'na?" "Pacarron, Kiai, Situbondo, Kiai. Malandingan ka tèmor." Tegghu' bân kaulâ cèthak, "Bagus, Na', bagus. Berapa taon mondhuk?" "6 bulân." "Ya Allah, ta' sampè' sataon." "Bhunten, 6 bulân." Tegghu' cèthak bân. "Bagus." Sanèka ghellâ'. Toron ghellâ'. "Abâ, ma' becca tang sandal, Cong?" "Ngampong ghi' buru sakejjhâ' ka'dinto, Kiai." Ghellâ' ngoca', "La, la, ta' bagus kèya bâ'na, la. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu." Dhâddhi sè bâktè ngatè bâdâ nga' rèya. Mèlana para rabu sadhâjâ, peralihan peradaban, mindset manusia itu. Ini karena memang dari titik awal, niat. Makanya di kitab selalu diajarkan itu, "Innamal a'malu binniyat. Likulli imri'in ma nawa." Bahwa sesungguhnya perkara itu tergantung niatnya sejak awal. Mèlana para rabu sadhâjâ mangkèn nèka tè-ngatè. Niat mondhuk nèka niat napa? Orèng seppo ngaterraghi ana' ka pondhuk karena untuk apa? Kalau memang ingin mencari ridho Allah, tentu gerak pikiran dan langkahnya hanya untuk kepentingan agama Allah. Kan ontong ghulâ bân biyân bâdâ dhâddhi manossa. Ghulâ segghut atanya mon pidatoan, biyân kan manossa kan? Segghut ghulâ atanya. Dâ' sè nyaot, dâ'. Sial ghulâ mon dâ' sè nyaot ghulâ. Teppa' ka apa kok ya dâ' engko' sudâ. Kita ini manusia, makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, paling bagusnya makhluk, ya manusia. Alhamdulillah. Kan ontong ghulâ bân biyân bâdâ dhâddhi manossa. Mesthèna biyân bân marè solat, angka' tanang, "Alhamdulillah, Ghustè, Abdhina ta' èpadhâddhi rang-ghârângan sareng ajunan. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi kaddhâl sareng ajunan. Terima kasih, ya Rabb, abdhina ta' èpadhâddhi wong-ghuwâng sareng ajunan. La jhâ' sakèng ghulâ bân panjhennengngan wong-ghuwâng ta' kèra ka pangajiân, nongngep ka Calathong bân malem. Kita ini, la coba kèr-pèkkèr. Ma' ta' asokkor abâ'. Elastisitas tubuh jhâu bhâghusân embiyan kabbhi makhluk nèka. Walau pohon mangga kelihatan indah, tapi kan dia tidak bisa bergerak ke mana-mana. Pagghun neng jiyâ kan bao, sejak odi' sampè' matè. Makè bâdâ drum band, iyâ, dhân. Selain berka', pagghun. Ta' bisa berka'. Èbhândhing bân kèbân, sapè arangka' malolo, sapè. Tapi manusia elastis. Asèla bisa manusia. Bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Ini hanya terjadi pada manusia. Coba, Pak-bapak, pernah embiyan nganalè sapè asèla? Mara jujur la. Pola mè' embiyan pernah nganalè sapè jur-ngonjur pakoroko'an? Mon bâdâ sapè jur-ngonjur koroko'an, aro bânnè sapè. Mattowana embiyan bâdâ è adâ'na. Ngampong. Tak ada. Apa kelebihan manusia lagi? An-natiq. Manusia itu punya kecerdasan. Manusia itu bisa bicara yang bisa melebihkan dan mengalahkan yang lain. Sampai dari cerdasnya manusia, Allah memberikan kepercayaan kepada manusia untuk menjadi khalifatullahu fil ardi. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Èbâghi ka manossa, sampè' bâdâ rèng binè' sè anyama khalifah. Khalifah itu apa? Penerus. Jhârân ngoso', Pak. Abbâ, ma' èbâghi ka manossa bân Pangèran. Padahal dari sisi kecepatan dan kekuatan lari, wallahi santa'an engko' manossa. Ca'na jhârân. Jhârân ta' paham kalau sebenarnya manusia itu punya pikiran cerdas. Dengan kecerdasan pikirannya, manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Manusia mampu menciptakan mesin mobil yang kecepatan dan kekuatannya diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada. Ada yang gesit seperti kijang, maka diberilah nama Kijang Innova. Bâdâ sè ta' patè santa', Zebra, kol Zebra rowa. Mangkana ta' paju sè tadâ' Zebra. Ghulâ dâri Beringin nyambi Pajero. Terus-terus dâri Beringin, tuh, ka kanto. Enjâ', tadâ' ngangsor Pajero. Coba addu bân jhârân. Mon ta' nongngep dâpa' PLTU, jhâ' ngoca' ghulâ. Artinya apa? Kecepatan dan kekuatan pikiran manusia jauh mengalahkan makhluk yang lain. Burung sombong, ma' èbâghi ka manossa yang menjadi khalifatullah fil ard. Sementara manusia tidak bisa terbang. Burung tidak paham kalau di Indonesia ada orang cerdas yang bernama Habibie. Dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Makè Pak Habibie rowa, nga' rowa. Dia mampu ketika dia hidupnya mendesain pesawat, 364 pesawat. Dikontrak oleh perusahaan Jerman dengan Belanda. Cerdas Pak Habibie, makè nè'-kènè' cèthagghâ. Bisa aghâbây pesawat. Ta' tanto sè rajâ bân sè ghâbbhâng cèthagghâ rè bisa aghâbây pesawat. Bâdâ dhâng-kadhâng rajâ cèthak, tapè kok bisa aghâbây kerupuk, kadhâng. Aghureng tellor, pentol. Jârèya ghi' kènè' sè rajâ pentol dhâng-kadhâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Pak Habibie mampu mendesain pesawat. Orèng Probolinggo sè entar ka Mekka. Ada 18 bis, 20 bis, 22 bis, èangko' ka Bandara Juanda. Èonyot sèttong pesawat. Èsakènè'-kènè' pesawat. Bis pakèra rajâ nga' rowa. 20 bis maso' sèttong pesawat. Ada yang isinya pesawat 400 orang. Kalau Saudi Airlines, Garuda Airways yang dua baling-baling, ghuru essèna 800 orèng. Sèttong orèng bisa nyambi bhârâng 35 kilo, kalè 800. Berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Surabaya, ngedurus terbang ka attas, dâpa' ka attas tageppok bân mano'. Apa can mano'? Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya. Kekuatan otak manusia luar biasa. Mangkana empèyan mon dhâddhi manossa, jhâ' bong-sombong. Otak empèyan ghânèka cerdas, itu pemberian dari Allah. Memori otakmu jauh lebih bagus daripada memori card HP. Empèyan mellè memori card HP yang ratusan giga. Ghânèka èangghuy a-download data, èangghuy bân empèyan merekam YouTube, aghâbây video-video kecil, ta' sampè' 3 bulân, overload. Over. Ta' mampu la, lebbi. Akhèr lemmot HP. Lemmot, lemmot, cekka', Pak. Ghuru stres HP empèyan, Pak. Memorina la ta' mampu nampung. Otak empèyan. Bâdâ sè omor 20 taon mangkèn. Bâdâ sè omor 40 taon mangkèn. Bâdâ sè omor 50, 60 taon. Kan berarti 50 tahun kau pakai otakmu itu. Mèkkèr persoalan bâlânjhâ, mèkkèr persoalan lakè binè, mèkkèr persoalan hubungan kemasyarakatan, ruwet bân arè, mèkkèr persoalan ekonomi, sè ta' mot-lemmot otak. Memorinya hebat. Aduh, ya Allah, berapa tahun bâdâ è Malaysia? Cè' enga', Ji. Kanca SD, ya? Iyâ. Berapa ana'? 16 kok la. Oh, bâ'na, Ka'? 24. Ku. Enga'. Berarti memori otak jauh lebih bagus. Otak yang diciptakan Allah jauh lebih bagus daripada memori teknologi yang diciptakan hari ini. Sayangnya manusia tidak banyak bersyukur kepada Allah. Sujudlah sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah. Dan orang yang sujud kepada Allah itu hanya orang yang paham agama, mengerti dirinya untuk bersyukur kepada Allah. Ghânèka sè penting, sèttong. Shalatu wassalamu alaik. Sè la dâ' iyâ rowa. Ya Imamal Mujahidin. Arowa. Bânnya' sè jâgâ teppa'na arowa. Tapè bhidhâ tuntutan dalam jiwa. Bâdâ sè jâgâ karna bisnis. Ya Allah, mala subuh, ngala' sepèda, tèghâng-ghângan, wah, ka bârâ' ka tèmor. Karena dia orientasinya hanya dunia. Beda bagi mereka yang ukhrawi. Èdhâk-dhâk sè binè' tangèdhâ. Tèdung è dâdâna sè lakè', "Dhi', Dhi', bangun, yu'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Demi Allah, kamu di dunia istri saya, Dhi'. Kelak di akhirat kamu juga, loh, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Akalèya' sè binè', "Ya Allah, Ka', capek aku, Ka'." "Loh, kok capek?" "Dua kali kau banting aku tadi malam." Boh. Iyâ, yâ, engko' enga' sè èlangghi monteng rèkèng jâ-kajâ, Lè'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè', "Ya Allah, mau kau bawa ke mana aku, Ka'?" "Ayo mandi bareng di jeddhing, yo." Dâpa' ka adâ'na jeddhing, wah, ngoca' sè binè', "Turunkan aku di sini dulu, Ka'." Pas èpanteng sè lakè', "Demi Allah, Ka', aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan saya, Ka'. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Ka'. Aku kemarin yakin kamu senang tubuhku karena aku sering senam. Ternyata salah, Ka', aku. Kau tuntun aku menuju surga Allah. Kau bimbing aku menuju ridho Allah." Pas èghellu' sè lakè' è adâ'na jeddhing, "Ka', sejak malam ini tolong cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah." Pas ètajâ' sè lakè' ghâlem jeddhing, "Ka', tolong peluk aku karena Allah." Mèrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Abâ' ca'na solat, Ka'?" "Enjâ', Lè', nutut, nutut ghi', Lè'." Senangnya punya suami yang bisa menuntun dirinya ke surga Allah. Sala ngimamin pas ghâghâ. Ya, sè maklum santri Subulussalam. Allahu Akbar. Makè mattowana jâgâ, Bu, subuh. Jâgâ mantona ngimamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Can sè binè', "Ya Allah, èajhâk ka sowarghâ ko' bân lakè." Sè sossa mon bâ' andi' lakè ta' patè tao carana solat. Soro-soro ngimamin pas nikah. Bâdâ ko' ngennalè dâ' emma ghuruna orèng. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong, berarti tang lakè." Bâdâ sè rapet nga' rè pas ètampè. Ya maklum ollèna lèngan alè. Bânnè ollèna ajhâr solat. Pas dâ' iyâ. Rè, mon capo' angin, abâs. Karè sè nongngep rè, kadhâ' mon capo' angin. Lah, makanya penting adanya ma'had, pondok pesantren, pengertian dan pendalaman keagamaan. Itu penting. Bânnè ollèna taklid itu. Dia paham, kenapa kamu begitu? Ada dalilnya. Sè palèng bâlengngen mon andi' lakè ghighir malolo ka sè binè'. Sè la noro' abhâjâng, "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa, Ka'?" "Iyâ, tadâ' orèng sakalè è budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na, deh." Bâ' dina, abâs la. Ma' tengnga imam Masjidil Haram sakalè, bâ. Mangkana sè la takbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas." Makanya kalau pilih-pilih suami yang bener lah. Tapi aku yakin kalau dari lagu-lagunya tadi, luar biasa. Sebagai vokalis, sih, telah menawarkan diri, ghellâ'. Sih, dâ' emma rowa, ma' la tèdung, dâ' emma rowa. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' rogi mon nyarè santrè, karena dia akan menuntun dirinya menuju surga Allah. Lah, dâ' remma carana nyarè sè ghâghâ. Karena syarat menjadi imam, kalau ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra' ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè dhâddhi imam sè bhâghus bâca'anna. Yang bagus bacaannya gimana, Yai? Ya, bitajwid wa tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat. Ra, za, fasih, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, jhâ' dhâddhi imam. Ra teppa' ka ghin. Ghâliyâ makmum gini. Ar-Rahmanir Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can makmum, ancor, Ba. Bânnè amin. Ancor. Alhamdulillah sudah surut airnya, Kiai. Ghellâ' kok, duh, ngemmeng ka soko ghellâ'. Nèka ghulâ cellep, pon. Saya sesak nafas. Cè' ta' bisa senam, Kiai, ka bârâ' ka tèmor. Kesehatannya berkurang. Kèng ghulâ bân lagghu santrè pasenna mangkèn. Ghulâ dhibi' mimpin. Dhâddhi, alhamdulillah ada pesantren. Ghulâ kèr-mèkkèr ka ana', tang ana' rè dhâddhi apa? Mestinya sebagai orang tua kan paham karakter anak sejak kecil. Iyâ, mon bâdâ orèng towa pas ta' andi' cita-cita ka ana', la bek-serebbek orèng towa rè. Iyâ. Engko' orèng tanè bân ta' kèra ka mandhâ emman, jhâng pagghun padâ bân engko' bân. Lha rè, orèng towa sè nga' rè, rè. Rosak rè la pèkkèran rè. Engko' rèng bu sapè lalèma', Cong. Mon bâ' bâ'na dhâddhi sè laèn, sapa sè jâgâ tang sapè rè? Kan berarti èsoro meneruskan sapèna malolo. Arè berarti tidak ada punya cita-cita. Mestinya orang tua yang bagus, kop-cokop engko', na', sè neggu' sapè lalèma', tapè bâ'na pengusaha dhâggi', na'. Kop-cokop engko' sè ghendheng, na', tapi tidak untuk kamu. Bâ'na kodhu cerdas. Kop-cokop engko', na', sè ghendheng, tapè bâ'na dhâddhi kèyaè paghi'. Aku yakin, na', walau aku bodoh, tapi kamu yang jadi kiai. Dina makè soko sabâ' ècètak ko', otabâ cètak sabâ' èsoko ko'. Ko' abhâlânjhâna bâ'na kaangghuy bân jadi orang alim. Pendhenan, deh. Ghi' ghâghâ rèng towa sè nga' rèya. Kop-cokop engko' sè malèng, na', tidak untuk kamu. Dâ' iyâ bhender. Karna engko' sè tao pettengnga dhunnya rèya, na'. Tapè bâ'na sè kodhu tao cahaya dhunnya rèya. Ah, mangkana mon neggu' ana' pabânnya' maca shalawat pas. Ma' lè aobâ ana' rèya. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ètegghu' ana' dhâ', na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bâ'na. Nyapcap aèng mata ibu. Ter dâpa' ka Madinah paghi' bâ'na. Wa afiyatil. Pas ta' kowat, Pak, deras mengalir air mata ibu. Pas ètegghu' ana', "Na', kop-cokop ibu, na', sè ta' dâpa' Mekka, na'. Lo-malolo ibu, na', sè ta' dâpa' Mekka." Pas alonca' eppa'na. "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè embun, sapa sè bânta bân bâ'na? Ya, ko' abânta bân ana'. Mon bâ'na ta' kèra dâpa' ka Mekka, Ka', arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' satèya. La nangès kèya, pan. Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pas èghellu' ana'. "Betul, Na', kata ibumu?" Pas nangès kèya. "Ko' sè ta' dâpa' ka Mekka, Na'. Tapè engko' pernah atawaf è Ka'bah, Na'. Bânnè ghempa' pèttong kalè ko' atawaf, 21 kalè, Na', dâri bhungana engko'. Ko' marè atawaf pas atanya, Na', è dimma, Na'? Mangkana bhentar, can, Na'. Bânnè Mekka ongghu, ko' sè curiga ma' bâdâ Ka'bah tèmor pom bensin nga' rèya, Na'. Bhentar, bâdâ Ka'bah cè' rajâna. La tawaf èkatengnga'aghi, alhamdulillah, ma' dâpa' ka Mekka ko' lan-jhâlânan. Bânnè jiyâ bhentar, jiyâ tempat manasik, bânnè Ka'bah ongghu. Rombongan entar ka Mekka, can semma' la Ka'bah Suci, bânnè. Tempat latihan. La mangkana dâ' remma mon terro abâ' dâpa' Mekka, ana' terro mendapatkan syafaat, iyâ tarakatèn kadâ' aghâbây ana'. Èsoghu ghâmpang dhâddhi Kè Hasyim Asy'ari. Èsoghu ghâmpang dhâddhi wali-wali Allah. Tarakadhâ bângaseppona luar biasa. Ada yang riyadhah dengan puasa, ada yang riyadhah dengan menghatamkan Al-Qur'an, Kè Siddiq Jember. Ta' pernah apolong bân Ma' Nyai Mardiyah, salah satu manakib beliau. Dia hatamkan Al-Qur'an enam kali, baru kemudian dia ngumpuli istrinya Nyai Mardiyah. Maka lahirlah Ahmad Siddiq Jember, maka lahirlah Faruk Siddiq Jember, lahirlah Halim Siddiq Jember, Nyai Zainab Siddiq Jember, semuanya jadi keturunan orang-orang yang alim luar biasa. Ollè tarakatan. Mangkana sampèyan minim mon apolong lakè binè, palèng sakonè' maca shalawat nariyah 4444. Mon terro ghâghâ'ân. San sè binè' bilâ rè ghi' ka'. Palèng dumalem bi' maya' lè 300 ko' ghi'. San sè binè' engko' tèdung kadâ' ko' matè polè kèr-pèkkèran bâ' jiyâ. Iyâ, mon ta' mampu, jadi kala' yang pendek aja. Seperti yang diajarkan oleh Rasulullah, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana." Ya, ngala' wudu keadaan, walaupun harus batal dengan istri. Tapi mengambil wudu itu sebagai tanda kesucian abâ' apolong bân binè. Malè ta' èampongè sètan, "Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana." Baca. Ta' mampu abdhina kèyaè, ghulâ ta' pernah mondhuk, ta' onèng ka du'a. Ya cukup baca bismillahirrahmanirrahim. Ta' onèng ko' kè, bismillah ghi' ta' tao. Ya cukup maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, terus-terus sih masih binè. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Banyuwangi Probolinggo nèka. Mon duwâna bis malolo. Ya Allah. Anapa ghulâ ma' ngoca' nga' nèka, Pak, Bu? Karena ghulâ nèka bân biyân matè. Untuk apa kita kumpulin harta banyak-banyak? Sementara walaupun kita kaya tetap mati. Tompo' pèssè jiyâ miliaran, ya, Bang. Aghâbây empèyan tegghâl sabâ jiyâ belli kabbhi. Itu nanti harta peninggalan, tirka. Sè arebbhuwâ ana' potona dhâggi'. Iyâ, mon dhi' ana' bânnya', palèng kala' kompoyya dhâggi'. Sè palèng nyaman, palèng mantona sè nyaman dhâggi'. Iyâ, mon mantona bisa atahlilaghi. Jhâ' dhâgguwâ ngala' sabâna malolo. Mangkana empèyan pacerdas odi' jiyâ. Mapolong mobil empèyan, mapolong dhunnya bâbânnya', itu tirka, harta peninggalan. Itu hanya diwasiatkan nanti. Bâ'-bâdâ'â polong sè bânnya' pèssèna, malaèkat bisa disogok untuk memundurkan umurnya. Ta' bisa. Dhu malaèkat, ma' ècabut satèya ko'. Ko' ghi' ta' sempat atobhât malaèkat. Wis, tunda ko', seminggu bhâi. 1 hari 2 miliar. Iyâ, mon malaèkat tao ka pèssè. Jhâ' malaèkat la ya'suna ma amarallahu bihim. Malaèkat ta' ngakan, malaèkat ta' ngènom, malaèkat sampè' satèya ta' akabin. Bhâi sogok nè'-binè' malaèkat, iyâ ko' andi' ana' raddhin. Tadâ' malaèkat ta' terrowan nga' jiyâ. Karna malaèkat, iyâ mon manossa, jhâ' dor-sodorraghi nga' jiyâ. Mon ngoca' manossa mestè andi' dhusa. Salama ghi' sadar è dimma sè raddhin bân sè enjâ'. Ghi' tao kabherrânna pèssè, è dimma sè 20.000, sè 50.000, è dimma sè 100.000, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Mon ghi' tao ka rèng binè' raddhin, jhâ' ngajhi Qur'an dhâng-ngadhâng satengnga jhâm nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', katondhu. Mon ngabâs iyâ mandi è songay, 4 jhâm kowat. Pas ko'-roko'an, "Ya Allah, sip rè, sip." Pas ngoca' ta' andi' dhusa ngajhi. Sè jhât lebur ngabâs rèng mandi. Iyâ, sè abâ' andi' èbher. Ghi' tao ka pèssè 20, sè 50, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Kecuali ada manusia yang sudah tidak paham mana yang cantik, mana yang tidak. La ta' patè tao dimma sè 20, 50 bân 100, mara dhâng-ngadhâng ta' èkala' pèssè. Mungkin la ta' andi' dhusa mon rèng nga' jiyâ. Arapa? Ghilâ la, ta' andi' tao apa-apa. La orèng ghilâ ta' kèra andi' dhusa. Lo, mangkana mon bâdâ orang yang mampu mengendalikan hawa nafsunya, itu hanya orang yang ahli ibadah. Itu hanya orang yang tahu agama dan paham ibadah, buru abâ' nèka mampu. Dhusa apa orèng sè ta' andi' dhusa? Ta' rèng mon malaèkat ta' andi' sala ka mattowana. Jhâ' ta' bhâkalan. Mon malaèkat ta' andi' sala ka eppa'na, jhâ' ta' andi' eppa'. Tapè mon bâ'-abâ'ân, sapa sè ta' andi' sala ka mattowa? Jhâ' dhâng-kadhâng sopan mantorè mon teppa'na lamaran, to. Ghu, mon ghi' lamaran, ya Allah. Ngakan hanya memainkan tiga jari. Cothèk-cothèk ghâris. Dhu, ya Allah, ma' sakonè' pangakananna. Apa kata menantunya? Ta' langkong ka'dinto. Kebiasaan ampon. Si, jhân tatangghâna colo' carbak malolo na'-kana'. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Ada teh pucuk, ada Alam-U, ada kopi, ada Sprite terkadang, bahkan ada minuman yang menyegarkan, Krating Daeng dan Extra Joss. Ta' ènom, tujuh variasi minuman. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ènom, Na'." Nèser embu'na ngo'-congo'an molaè ghellâ'. Hanya menuangkan air Aqua sedikit di gelas, du'a èparanyèng. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu. Ngènom aèng taghâr ila hadratin Nabil Mustafa. Sampè' tatangghâna ngoca', "Sèpa' mon bâ' andi' manto satèya. Coba ngènom aèng ila hadratin Nabil Mustafa. Ajâriyâ mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na jâriyâ. Ajâriyâ kan polana ghi' anyar. Anak belum didapatkan. Coba ketika sudah perkawinan berlangsung. Manto la dhâddhi manto ongghu, 3 taon berkawinan berlalu, 4 taon, 5 taon, abâs manto. Bâ' pagghun mon ngakan dengan tiga jari. Tegghu. Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lèma ghârighi' paghârâdhu. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sè nyètteng manto rè satèya." Para' ta' mèlo tambâ'ân. Ollè 9 taon adâ' la, a'udzubillah, ila hadratin Nabi Mustafa. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Dhâr bârâs mon bâdâ manto nga' jiyâ. Lah, kita memang makhluk yang selalu berdosa. Mahallul khata'i wan nisyan. Makanya manusia yang paling bagus bukan manusia yang tidak pernah punya dosa. Tapi manusia yang bagus, tatkala mereka punya dosa, kesalahan, itu sadar atas kesalahannya dan mau kembali kepada jalan Allah. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Mangkana ontong mon neng pesantren. Sot-kosodda dhusa bân arè, solat yang lima waktu. Dina makè rajâ dhusa, kèng bânnya' ngala' wudhu bân solat, ghi' salèng antem nèka antara dhusa bân bhâghus. Sot-kosodda dhusa bân minggu ya Jum'atan. Sot-kosodda dhusa bân taon puasa di bulan Ramadan. Rampok, malèng, bajingan sakalè, kor ghi' endâ' apasa, pamabuk sakalè. Masih ada harapan dirinya untuk èsapora dhusana bân Allah. Kan ghâghâ mon bâdâ Ramadan. Ya la para' Ramadan. Pajembhâr maso'an bulan Ramadan. Ghân jembhâr, haramallahu jasadahu 'alan niran. Èsapora, diharamkan jasad sampèyan nèka tersentuh api neraka. Mangkana makè malèng bân rampok ketua begal sekalipun, mon maso' ka Ramadan, papolong ana' buwâna kabbhi. Pidato, Pak, ketuana rampok. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," jâ' ana' buwâna kabbhi. "Saudara-saudaraku, sesama maling yang saya muliakan." Ya, sè padâ malèng rè kabbhi. "Aku bangga dengan kalian. Selama 1 tahun ini grafik pencurian drastis meningkat luar biasa." Tompes dâ' sapèdana orèng, coba bân kabbhi. Ghemmet or-nyèyor orèng, coba bân kabbhi. Pas ngetter ketuana. Tapi khusus besok, syahrun karim, padâ iyâ ketuana. Besok adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah. Besok adalah bulan puasa. Wah, nangis ketuana rampok. Steril, tidak ada kata mencuri lagi. Tidak ada lagi kata-kata merampok. Amankan orang yang tarawih, amankan orang yang berpuasa. Sabâ' jhubâ'na engko' bân bâ'na kabbhi, demi Allah, padâ terro maso' sowarghâ. Siap ta' ngèco' selama sabulân? Pas ngoca' ana' buwâna kabbhi, "Siap, Bos." Apa kerja kita bân arè, Bos? Ketemu di masjid. Salat tarawih bersama. Tadarus bersama. Ah, makè rampok mon enga' rèya, ghi' bâdâ arepan èsapora dhusana bân Allah. Sè laèn toron dâri masjid marè tarawih, rampok bân ana' buwâna tadâ' sè toron. Ambilkan Quran. Sih, jân ketuana. Ngala'aghi bân ana' buwâna. "Duh, kok tipis ini?" Tèngghu tadâ' rèya. Ma' tadâ' tolèsna. Bo, absen anggota sarwa rè, buku rè. Yang tebal itulah ambil. Maaf, Bos, saya ndak tahu, Bos. Mangkana ngala'aghi Quran ongghu. Langsung èbukka', Pak. Srat. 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 Mokka' malolo. Ana' buwâna mèkkèr, "Kok buka terus, Bos?" "Neng-neng, cè' abâtta. Arè kok nyarè Yasin, kok èbukka' dâri adâ' nyarè Yasin." Ya abis sudah pakai Yasin ka budi. "Duh, Bos, sè laèn ngabâssaghi, Bos." Dâpa' ka Yasin, nah, temmo la. "Alhamdulillah, Bos," jân ana' buwâna. Sambi mandeng. Yasin. Pas nangis ketuana. Nyapcak deras mengalir air mata. Nangis kabbhi ana' buwâna. Bâh, bân ma' nangis? Ya, karena bos menangis. Ini namanya tangis solidaritas, Bos. Kalau bos menangis, aku pasti menangis. Bân tao arapa kok menangis, jân, Bos? Ta' tao, Bos. Dâri kok ta' tao sè nerrossaghi polè. Bân tao nerrossaghi. Padâ, Bos, padâ ta' tao rè, Bos. Dâ' remma rè, Bos. Lè 2 jam kèr-mèkkèr, pas amonyè, rampok. "Wa ilaihi turja'un." Can malèng, "Bâh, ma' cè' ceppet, Bos. Marè neng-neng la." Iyâ, pas bhâreng kabbhi. Shadaqallahul adzim. Iyâ, zina. Ini al-muta'abbadu bitilawatihi dianggap ibadah bagi orang yang membaca Al-Quran. Wala aqulu alif lam mim harfun. Tidak saya katakan alif lam mim itu satu huruf. Walakinil alifu harfun, wal lamu harfun, wal mimu harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Al hasanatu fiha bi asyri amsaliha. Tapi kalau itu dilakukan di bulan Ramadan, al hasanatu fiha bi alfi hasanatin fima siwa. Koncèna rajâ. Mangkana, Pak, maso' Ramadan moghâ-moghâ ghulâ bân bhiyantara kowat apasa. Daripada lanjhâng omor, èngghi. Karena para' Ramadan ini biasa bânnya' rèng matè. Ghulâ bân bhiyantara daripada lanjhâng omor. Sala matè padâ règhâna orèng, Pak. Iyâ, mon ghi' itu bupati ka bârâ' ka tèmor, patwal ka bârâ' ka tèmor. Dhâddhi presiden, masyaallah. Empa' sedan polisi adâ', 1 jam sebelum presiden berangkat, dikosongkan seluruh jalan raya. Sajam, kosong harus, karena presiden mau lewat. Wuh, ma' dâ' iyâ tegger. Sè katoju'na presiden, tèngghu jhângkan kabbhi dengan Paspampres namanya, pasukan pengaman presiden. Sè atana' è dâpor, tèngghu kabbhi, bân. Intel, yâ. Sapaan sè tana'? Catet nyaman kabbhi. Dhâ' presiden ngakan, pas ngen-pelengngen, tangkep kabbhi rèng dâpor. Hu, ma' dâ' iyâ. Molja mon ghi' dhâddhi. Steril. Tapè sala matè dâ' règhâna, Pak. Orèng sala matè adâ', Pak. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam dicipta, dan ketika mati, ke dalam tanah manusia dikembalikan lagi. Ghi napa bhunten? Padâ ghi, mon matè mestè bhendhem ghi. Jhâ' mè' sabâ' tas nyèyor mon neng dinna' rè. Mon tèka kan bu' bhendheng-cendhengnga jhâ'-jhâ'. Yang mampu menanam bangkai, yang mampu untuk kemudian steril terhadap bau bangkai, iyâ ghun pèra' tana rèya. Mon èbuntu' ka karong, ka kresek, pagghun bau orèng. Mayyit itu artinya bangkai, bhâthang. Tidak ada lagi kecantikan, tidak ada lagi ketampanan, tidak ada lagi kekuasaan mon la matè rèya. Pas larangan sapè, Pak. Mon sapè matè ghi' bâdâ sè dhim-nyèndhemin. Ko' tao sè mellèyan sapè matè dinna' rè sapa? Arapa kolè'na sapè paju? Sakilo 12.000. Tapè mon orèng matè, Pak, sèra sè mellè kolè'na biya? Èghâbây hadra kolè'na biya. Tebbhu sakalèyan duwâs padâ sakalè. Sapè makè ta' tao akaos soko. Sampèyan pernah nganalè sapè akaos soko? Ta' tao sapatuwân sapè. Calathong malolo. Tapè sapè mon èbelli, Pak, ketthok kokojji, ghântong è pasar. Demi Allah, laris, lho, Pak. Coba kokojji mon èkellat dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil. Campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, empos-pos kokotta nyaman jiyâ. Ya, manossa sè tu sepatu malolo. Adal sandal malolo, coba mon matè, ketthok ghânto'na jiyâ. Uji nyali, papolong bânto'na sapè pasar, kemma harus kèra. Harus. Dâ' sè atèla, dâ' sè atolè, sè malè buru dhâng-adhâng. Ya Allah, ma' bâdâ to' rorèng bâdâ dinna'. Colo'na sapè, Pak. Makè la bânnya' osengnga sapè, ro. Aro sapè mon pas èra'-kerra' bibirra, èrebbus, bisa dhâddhi cingor, Pak. Bibir sapè, ro. Campor rojhâk, rojhâk cingor. Jhilâna sapè mon èketthok, èghuring, bestik lidah. Saparo jhilâ, 80.000. Coba, bibir embiyan. Mon matè ra'-kerra', Pak. Campor rojhâk, ya. Patabâr, ya, colon Kè Malik, rè. Bibir Kè Malik, rè. Coba. Sapa sè ngakan? Arè colon ko' ta' paju? Napa polè colon biyân kabbhi? Bâ, mara sè mèkkèr tang colo' malolo. Maè kala' man-nyaman mèkkèr tang dhi' malolo molaè ghellâ'. Terakhir, ya, bunto'na sapè. Ekornya sapi. Saya diundang ke Malaysia, tiba-tiba saya ta' nyaman sakalè. Tabu' rè pa' arè ghu bâ' berri' canai, canai malolo, teh tarik malolo. Akhèr ngoca', "Ah, coba aku bawa ke kedai-kedai di Malaysia, cari sebuntut." Mangkana tadâ' sebuntut kassa'. Ternyata aobâ nyama neng Malaysia, sup ekor. Lah ini ada, katanya buntut, ekor buntut padâ bhâi, ko bengko macem-macem. Ta' osa atokar, pakalowar bhâi, ko bengko macem-macem. Orèng la lapar ghi' atokar masalah bunto' bân ekor, ya. Bu, sakerra' 20.000, Pak, tello kerra' 60.000, ma' rang-larang tello bunto'na sapè. Pak-bapak, Kaulâ ta' bânta bân binè'an sadhâjâ. Pak-bapak, kan bi' andi' bunto' kèya, kan? Bâ mara jhâ' ma' ta' tao. È lem sarong jiyâ. Palè' ka budi jiyâ coba. Kan bunto' jiyâ. Bo. Ra'-kerra' jiyâ, Pak, mon matè jiyâ, Pak. Palèng dhâddhi tello kerra' dhiyâ. Iyâ, mon sè rajâ, lèma kerra' berarti. Sabâ' ka tobung, matabâr ka orèng. Ya, sabuntut, sabuntut. Sapa sè ngakana? Sè ghi' ta' èkella-celleng bâtto ngajhâri dhân biyân. Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Mudah-mudahan anak-anak kita yang ada di Subul Salam, pottra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ akan jadi anak yang soleh, soleha. Ta' ghun ma' neng è dhunnya èkapolong, tapè paghi' neng akhèrat sama-sama dikumpulin di surganya Allah. Ala hadzihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Doa, ya. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, selamatkan semua yang hadir malam ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bentuk corona dan virusnya, ya Allah. Selamatkan dari angin puting beliung, dari gempa tektonik, dan seluruh bencana yang ada, ya Allah. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya. Allahumma ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, akhrijna minadz zulumati ilan nur. Yang hadir malam ini tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan keluarga yang terus-menerus ta' kun-rukun, Ghustè. Sompek kana ana' yang terlalu belleng, ta' bisa èator bân rèng seppona. Sompek kana hutang piutang, sompek kana keinginan yang tidak terkabul-kabul, ya Allah. Terro dâpa' Mekkah Madinah, abdhi dhâlem, Ghustè. Malam ini kami memohon kepadamu, ya Rabb, dengan barokahnya bulan Sya'ban dan pengajian, sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr sareng ajunan, ya Allah. Sè rajâ otang moghâ-moghâ lunas, sè terro dâpa' Mekkah Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.